Tso eŋe eŋenyigba TV dzi le Ghana Volta Region. Míewɔe be míɖi tsa va mɔ yi dom wole le afi ya ke emɔ ya nye emɔ yi ne tso Lome, Togo ƒe dugã me va yi ɖe Lome ƒe du e Togo ƒe du ɖe me eye woyɔna be e Kpalime to Lome from Kpalime to Lome or from Lome to Kpalime. Enye 110 kilometers ye dzi míeva nye ya. Ne míakpɔ nu le dzɔdzɔm ne emegbea míana mi information kekeŋ ke akpe na mi. Madame, eh, mi ɖe kuku bonjour. Bonjour. Ɖe kɔ nana mi o. Alida. Alida Sophie kɔ. So Amanda Home. Ok, Togo me nyi o alo? Eh. Ok, miɔ mi nyi eh, Ghana me, mi so Ghana, mía ŋkɔtɔ Denyigba TV, mi le mía mi le mía ɖoko kpɔ ge le Denyigba TV dzi. Mi ɖe kuku fifi la yi ɖe, ele yi wole emɔ wɔ alo mɔ yi dzi mi va fi va le mia ŋkɔ se ɖe, New Road aleke mi kpɔe ɖo? Bon, mi la gblɔ emɔ ko do na mía, mi ma te gblɔ be nyo. Bon, enyo do mɔ so kaka third man, kaka kaka sɔ kɔ ɖe kpali me mɔ dzi ɖa. Emɔa nyo ekeke nyuie ɖe, circulation me tsã le bien, ele propre nyuie ɖe ŋutɔ donc mi ma te gblɔ be emɔa nyo, emɔa dzi vo na mi nyuie ɖe donc mi ma te gblɔ gbeɖe be emɔa nyo. Mi la kafu dumegã be ewɔ dɔ na mi o. Míagblɔ ko be ƒe ɖeka be dɔ ya wowɔ, ƒe ɖeka be dɔ wɔwɔ mea, nu ke mi santi o like nu ke mi feel fi feel est-ce que ele lãme na mi o, leke mi kpɔ dɔa ɖo? Bon, ke wo ke tɔ dɔa dzia, amewo ƒom ƒo wo be emɔ ya ke dzi wotɔa ne mu wɔ ƒe ɖe ƒe aɖe ko wa wo ŋda kpɔ o mais mi kpɔ bo be ƒe ɖeka be dɔ wɔ ne avɔa. Bon, ame kewo le wɔ dɔa wosɔ zo ɖe dɔa ŋuti wowɔ dɔa tsatsatsatsatsa donc eƒe ɖeka ya vɔa wodo mɔ na mi propre mɔa me keke nyuie ɖe ŋutɔ donc ma te gblɔ be dɔa nyo. Ok, tsɔ yi edzia, be mabia mi bena ɖe, le kpɔ ɖe me fi la ne etɔ be wonyi emɔkutɔ fia alo le moto dzi fia va le yi ko ye ee woɖo fi ke embouteillage le alo nɔnɔmetata leke si be amewo suna gbɔ le mɔ dzia ɖe ee kpɔ ɖe kpɔ ɖe yi ŋuti va yi tsã ɖe leke mi kpɔe ɖo c'est like par rapport au passé au présent quelle différence avez-vous? Bon, sans be mɔa ne si be embouteillage lia o la kpɔ be mɔa dzi mimina ɖe ɖe ke ame sia ame la nɔ wɔ avu be wo be yava yi yava yi yava yi vɔa fifi mea o la kpɔ be trɔtrɔ vi ɖe va parce que ne ke embouteillage a le ɖoa ne mɔa gba mimi tsã o mɔ wotsɔ la kpɔ emɔ vi ɖe la va yi genre ɖe ke emɔtɔ ɖona rã ne si be ɖeviwo be woaso mɔ mea sã la nɔ te kaka va fifia ne mɔtɔ gba le gbogbo ɖe tsã o la kpɔ be ame sia ame te kpɔna mɔ vi ɖe vi ɖe vi ɖe sona mɔ me dzona ta embouteillage tsã maintenant tout va bien quoi. Ok, akpe.